ng ngagsaba Pilipinas at tuyan dagiti kang runa na damdamag dito yung PTV ya, Cordillera. Adalin itati Regional na, Tripartite Wages and Productivity Board Cordillera ti posible ang pangato ti sweldo dagiti mang manggad iti pribado sektor. Kanayunan at detalya manipod kini Glory Balegan. 400 pesos ti agdama a minimum wage rate dagiti empleyado iti pribado a sektor iti Cordillera nalpasante anniversaryo ti ojan a wage order idi hunyo ngem awan pa itin awat ti board a petisyon para iti kanayunan asweldo dagiti minimum wage earners iti reion nupay kasta rugyan ti regional tripartite wages and productivity board ti panagadal iti possible a wage increase Ti RTWPB ka tripartite body, a bukbuklan dagiti miembro miyembro iti labor sector, employers sector kan iti gobyerno. On our own, eh, magtitignan namin kung mayroong pangangailangan o kailangan ba o hindi na magtaas lang ng minimum wage dito sa Cordillera. Dahil ayon sa batas, kailangan after one year Titignan din ng Wage Board ay eh, nag-anniversary na yung wage order natin noong June uh, 2023. So, Adalan ti RTWPB, ti socio-economic condition ti regyon, ang mga papektar iti-interes, dagiti employers, dagiti domestic workers. Na Naituling ang maisayangkat ti public consultations, iti amin a probinsya ti Cordillera. Nagkawa na kami ng uh, schedule para sa... Uh, public consultations, public hearings, public consultations sa lahat ng uh, probinsya ng uh, Cordillera. Uh, it will start September 4 hanggang October. Kalpasan ti ang wage Consultation, maikan ti RTWPB car iti upat apulo kat limang aldaw tapno kad nga no maadaan iti panagngato iti sweldo dagiti minimum wage earners iti kanito ang maaprobaran minimum wage increase. Agnumar ditoy dagiti minimum wage earners at karaman iti 1.27 million working population iti Cordillera. Glory Balegan, para iti pagilian. Kabayatan na imun monitor ti Department of Health at Cordillera panagraira iti panagraira dagiti nagduduma a sakit. Manipun iti January 1 naging August 12, Nailis na ilista, iti panaggato ti kaso na infectious sa uh, ken non-infectious diseases. Iti vaccine uh, preventable diseases. Gimbato iti 52% ti kaso ti measles sa uh, rubella. Gimbato man ti 1,100% ti uh, pertosis. Iti food and water borne diseases. Na record iti agarap pa walugasot kaso ti acute uh, bloody diarrhea. Kaya nagarap pa 2,000 kaso ti typhoid uh, fever. Nailista pa iti panaggato ti kaso ti leptospirosis. Adimano niti 105 ti hand, foot, and mouth disease. Matumat iti sorok kapito gasot kan iti influenza-like illness nga garop o pat aribo. Kabayatan na, bimbabamat iti 56% ti kaso ti dengue. Kadwan, anak kaptan na ito bing agtawan iti Apulo, nga agpababa. Sabi nga natin, data for action. So sa amin, sa surveillance, sana magamit ang ating mga datos para naman sa policy making, decision making ng ating mga uh, kinauukulan and uh, at least makapag-respond tayo sa mga uh, sakit sa mga iba-ibang sakit na dumaraming ngayon lalong-lalo na ngayong uh, uh, season na to. So... Kabayatan na itisabalipay, adamag, iti sabali pay adamaag manamnama ti panakaipait iti insentibo kadagiti atleta iti latrida da binget. Dikit na atleta iti panakabukal ti ordinansa amang ipaay ti permanente asolusyon iti kasapulan da atulong. Sigun matkini Latrina da Vice Mayor Roderick Awingan at ti ordinansa may saksakan iti sanggunian bayan manig iti Mang namnama ang may pasa ti ordinansa iti kabitan na panahon nang runa ta suportado mat na iti membro iti konseho. Kabayatan na sigon pa ikin Awingan tarigagay matlang ti lokal na gobyerno nga isakad ti sports tourism iti ili. Karaman pa dito, iti pa bukal, iti sports at tourism council, ang masapol pa ay ang mapagtutungtungan. Something new na talagang dapat na uh, tignan natin yung opportunities because alam natin na actually ito sa haven of sports enthusiasts, sabi ko kanina. And eh, maganda siya. So we have facilities right now that would cater to those particular needs. Bueno, dagitada, kita runan kita kang runa na damdamag dito ay PTV Kodalyara. Maawis kayo amin ay like, kan i-follow ti PTV Kodalyara ti Facebook, kan TikTok, kan nag-subscribe ti PTV Kodalyara YouTube channel. Para iti PTV Balita Ngayon sa Probinsya, siya ni Eddie Carta na yung daw kada kayo amin.